Kardom kato kavika chinghon kat news ke langarap doan abang pabang pia pansidami pinya da babirta longpen adap kemia kardom nang pazurik. Tangte pinya da babirta arjwita. Matizong ni phai kre pho arni dipu matipung arboretum kam craft center along Jaffa mate Journalist Association for Assam Caribbean longaru am so se kapang tang ponthu ji aphan thir thipen ar pukang wayame kapido. Assam angkang perangkia songang bongpen kang tang nai Jaffa mate Journalist Association for Assam labang swasong Caribbean long aro ke damtang ajirding kluipen par Japon. Tebong sitame amethang asai ke dore panparata apor kaduri penajok labang swasong thireng jeng asong si nangman. Sitame puthot la swasong pareng si pangtang thunang popupen matijong ni phai kre pho arni thirthip ing tangkring pen ke pachirui thuji aphan ar pukimi ing wai thula. Lason si meipu sampribe ananbe dunmeipu dharam singh rongphar amir be Kongchen Bang, Dijit Ronghang, Rap Chunbang, Rajesh Teron, Pachatak Chunbang, Abraham Piso, Sahil Inki, Dihen Rimbang, Ran Rongpi, Rustom Tobipen Chenglok, Bang Thom Kep Sosiatma Phan, Arpu Pilo. Labangso Jaffa Caribbean Long Arwasong, Thiru Thipen, Kepar Japthua Mealong, Alhi Sarpo Aman Pen Jaffa Tiripi Bidi Sarpo, Anparata Thekara Birita Alu Ahempu, Long Sing Terang Chetong Dunsi, Perang ketum kepuson aot donangji. Lapen ale kopilo kelongji. Pente kosongsi klem nangji. Anparata pinang an perang ketum ke klem kedam malam thia puthak than ponsi. Mesen ing samjin pen labang swamai pachun. Journalist Association for Assam mate thi hek pen Jaffa. Caribbean Long District Committee puthot kimi keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado ang bongolam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak siton lo nili central committee long chief advisor lasi pini dak body reshuffle long mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak district committee ga chariya phan mai phu pen chun bang ingwai lo la pendak athe pi mata mut pi ke en gel han lo Jaffa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum eklai vet ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap pusitami ka charjap dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke pho hut ho konami peni so that punoi ha konani peni ajat law and order pen punoi mate natural ke so yat punoi hala he anong ta karjap dun thegia phan pin isivet karjap je phan sika dogobeta cherai lo lapen ke Jaffa pen ke la ke manga ting pen si arjap thepji pulana nang ke bang journey ta journalist atumang bong peni kisung ke boy ke do pulote dak charjap dun po pen konani kisung ke boy ke pho komame pen kelangon event puno mania ning nang ki ho pen puno ya long sitame journalist do ana phan ka pangrum isive tak lai ke do ye phan kar jap thipen ka chesong ya phan si la se arjap lo la se pini ka dogowe dak nang ches todun dak house thongkep lekai do social media print media electronic satellite channel la he pangrum pet ben thongkep bak lekai do la se lai ka petum pen pini ke klem ka chesong pangtang po pusi nili hin penta ning telo la pen ke wang jarni mesen ben ka chari phansi nili ka do we pen da hirjume pilo la pen ke wang jelangar ni rat de da tum ansita nang chetu nang sherap dunji ateke isi hamphang isia khai phanda mesen ji polote hamphanga tum ta isi ka cherap dun do nang po pen pherang ke tum ta rada phan gupi ko sona ke mema ke plak ke plek awe pin pen angbong pherang ke asaya mu ateng ben ke chelem karjap thegi la pen si khai long ring thur pop niling ining thel to pinira bangso Jaffa tum long reserve body reshuffle along pini nili maipu nilphan chedom servant sipini nang pilo lapen secretary lape lage digit rong hang phan si pipon lo lasi
mupen da hiltum central committee long chief advisor sita medolo hiltum long mai long lasi koson si pherang ke atum eklai vet ke dojima lapen non molom ngi hiltum penelong sita mega ham phang long sita me penangan pherang ke phanitum ke ther ke hap sita medolo lasi labang solong hiltum eklai vet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me hiltum bidi sode chethan ponlo lasi muke bangi ani sida mege nutum anso se herangki ang bong kacar jab dun tibi phansin nutum pini akemang nc pini lamang so risafol body risafol lamai bangke deng pono chopu Nomati Mondol Minority Morcha Hin Pen Patre Pipongsi Parokwa Medical IB Asahemalong Matizong ni Pai Krep Ho Arni Pre Christmas Aliralon Pen Katalon Pona Birita Niletuma Perangki Razi Bepen Birita Napoli Pre Christmas Katalon Pona Mayalong Nomati Mondol Minority Morcha Meipu Sebastian Kispota Pen Kachari Pona Mayalong Ritang Tipi Pensi Aluhi Kapachini Apor and Ponsi Hempu Jesu Christo Akayalamo Sethanchimum Parapon Bangsua long pre-Christmas katalon pon ahim ke do Caribbean long autonomous council RTS ingni arideng pen in thanpon. Pre-Christmas katalon pon amaya long manpeng alhiam manpen Caribbean long autonomous council RTS ingni then along town committee chairman Pradip Ingti, tourism board chairman Dharam Singh Crow anparta kithe geding aton se tongtensi ing samjin pen pachun. Nomati Homosti Minority Morcha pen itu pre-Christmas celebration lapen dak mondol committee itu manta di dak lapen amorcha tin pen sedang medak nang ketong dono nasi aningkan ason lang khat peneng aningkan ta nira champion sem pre-Christmas celebration bilo lapen itu dak BJP along ke claim ke dam adu we abang putin sedang pinyan ketong dono lapen kewangji aningkan sedang amso se itu ning siwet pen Bharatiya Janata Party laso litung ham nang thana ng pin khara teng pen arona teng pen itung claim ke dam panji phang bini bang arni mesen nasi bini bang kini litung arna ma pantai hirzumi cho hang non kewang ji arni sitam melon itu amso se itu kela karata tung phan jakong ki pidun pen alang litung phang hirzumi nang pi koson se alang litung joy ke joy wan pen tum claim kon ji ke dam mi pen tum chingwai pon Sepini arni asan mai kini itu apa nama ke arni ke menai kang tianai arni kusini itu situ. Pinia daba biruta bangke kang toniklo kado kaveta mi dumithak mi purwang thu.